lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantukin pastor upatnak pek ni ah chan ṭha sunglawi tukmi chan ka hmuh ve caah pulpit committee pastor si hna seh, chairman si hna seh, Khrihfa upa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duhmi si. Hi bantuk chan hi ka hmuh te lai ti hi ka ruat bal lomi si. Tu bantuk tein chan ka hmuhmi hi ka lawm tuk hringhran, ka lungthin tak in ka lawm timi kha vun chim le vun nawl ṭhan ka duhmi si. Johan paha 11. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Tuukhal ṭha cu atu caah a lu hloh kha a sian. Hleihnihnak. Manphalh in hlan chommi kha cu tuukhal a si lo ca le tuu kha a ta a si lo caah cenghngia a rat kha a hmuh tikah a zam i tuu kha a lettak hna. Cu tikah cenghngia nih tuu kha a seh hna i a thlek dih hna. Cathiang kan relmi thar in Pathian nih thar thluachuah kan pek piak ko seh. Khika ka vun langhtermi khi 2005 in atu tiang 2024 tiang pastor a kan tuanpiaktu an si. Hika tete ah mithar tete kan tam caah hin nan hmu bal sual hna lai lo tiah hika khi a ṭuanmi an si i mah ka i a sau bik ṭuanmi hi Reverend Kap Ling Sang si i tu hi kum hranak Pathian rian a kan ṭuanpiaknak a si. Cun Pastor Sivasta hi thong hnih le tu hi kum hnihnak a kan ṭuanpiak si i an cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Malaysia Senthang Christian Fellowship a dirhka in nihin ni tiangah Pathian nih chambau lo tein thluachuah tuukhal ṭha tampi a kan pek hna i nihin caan zongah pehzul tein pastor kan ngeih kho hna hi Pathian thluachuah ngan taktak kan comi si ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. I a hlan ah khan COVID chung hrawnghrang kha kanmah ZZMS chungah hin pastor an nei cio lo i kanmah Senthang chung Reverend Kap Ling Sang hi ZZLMS pastor ca zongah kan hman chihmi si ti u silaw kan palh lai lo. Zei ruangah si cun Pathian nih thluachuah a kan pek hrim ko. Nihin ni can tiangah pastor lo i khua kan sa lo i nihin tiangah damnak hnangamnak a thi lo pakhat hmanh um lo tein Bawipa nih lam a kan hruai i tuni chan zongah hiti bantuk tein pastor sunlawi dingmi kan ngeih hi Bawipa thluachuah hrimhrim si ko timi kha vun langhter ṭhan ka duhmi si i Pastor Sunday si caah khan pastor a thawhkehnak te tlawmpal te ca ka relmi chung te kha vun sialnak ka nei lai. Pastor hi Baibal cahlun ah tah zeitindah a langhter i Baibal biakam thar ah tah zeitindah a langhter timi kha tawinak te vun chimh ka duhmi cu si i a can kan nei ahcun ka vun peh te lai, can kan nei lo ahcun mah kha ka vun chim lai i a tlangkawpnak ka vun chim lai i ka ngol te ko lai. Pastor timi hi Latin holh in a ra hmasami a si tiah ca an ṭialmi ka rel i pastores an ti i cucu a sullam cu tuukhal timi kha a si ko i cun Mirang nih an let ṭhan i shepherd tiah an let. Cun Hebrew holh i an letmi cu zeidah a si tiah cun Roel Roel ti an let i cu zong cu tuukhal thiamthiam kha a si i cun Greek holh khan poimen poiming ti an ti i makha Greek holh in tuukhal timi a thawhkehnak an rak letnak Baibal chung an lak hmasa biknak pawl kha vun sial le vun chimh ta ka duhmi si. Cu tuukhal le tu tu zohkhenhtu tuukhal hi Jesuh fialmi hrimhrim a si ko timi hi Johan 15 17 chungah khan kan hmuh. Cucu zeidah si ti ahcun Jesuh le Peter nunnak kan zoh tikah Jesuh nih Peter kha na ka daw maw tiah a hal. Kan na ka dawt ahcun ka tuufa tete kha cawm hna tiah khan Jesuh nih Peter a chimmi kha kan hmuhmi si. Cun voi hnih na hal ṭhan tik zongah khan zeidah ti ka tuu kha cawm hna ti kha ti than. Cun a voi thum na hal i Peter nih timi cu kan dawt cu na thei ko cung ṭung khata tiah khan Jesuh nih let. A si ahcun ka tuu kha zohkhenh hna tiah Jesuh nih Peter a fialmi kha kan hmuh tikah tuukhal rian hi minung nih sawkmi tuahmi si loin Jesuh fialmi hrimhrim si ko timi kha Baibal ah kan hmuh khawhmi cu si. Pastor timi biafang hi biakam hlun ah zeitindah a lang ti ahcun tuukhal timi khi a lang lengmang. Zeiruangah pastor tiah aa lang lo tiah cheukhat nih kan ti. Asinain Baibal letnak kan von zoh tikah khan tukhal timi hi a hmanmi si i cucu khoika kan hmuh cia cun Jeremiah 2 8 3 15 23 4 25 34 le 35 khan kan hmuh khawhmi si. Cucu nihin ni caan ah tukhal tiah Baibal cahlun ah khan kan hmuhmi le kan relmi cu si. Biakam thar chungah tah zeitindah kan hmuh khawh ti si ahcun Biakam thar chung kan hmuhmi cu zeitindah si ti ahcun Efesa 4 Efesa 4 11 chung kan zoh tikah mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si i a cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chim ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna timi kha Efesa sungah kan hmuh khawhmi si. Cathar zongah hin khakha pakhatnak kan hmuhmi si sehlaw zei ruangah dah a ser hna tiah cun Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih Pathian mi vialte hna cu hi bantukin rian ṭuan awk a timhmi hna a si timi kha timi kha kan hmuhmi si. Cun pahnihnak i biakam thar kan hmuhmi cu Cem 5 4 kha si i Lai Baibal kan Baibal i kan zoh ahcun Khrihfa upa tiah a let. Khakha Khrihfa upa a letmi kha zei ruang a si hnga timi kha nan ruah cio lai. A hlan ah khan Laitlang ahcun pastor kan rak ngei cio hna lo. Cun Khrihfa upa le chairman deuh nih khan mizaw siseh, cun a dam lomi kongkau ah thlacam piak deuh si caah khan David Van Bik nih lemmi ah khan Khrihfa upa kha au hna law thla an cam piak hna seh tiah let. Asinain Kawl Baibal kan zoh ṭhan tikah cun nato tu shil hin tin auh ku khaw yue tin auh timi khi pastor pastor timi kha Kawl Baibal ah letmi kha si. Chim duhmi cu Biakam Thar chungah hin voihnih te pastor timi hi kan hmuhmi kha von langhter ṭhan ka duhmi si. Khal timi hi pastor tinak a si ko timi te kha Baibal cherhchan in ka vun lak duhmi si. Nihin ni caan ah Khrihfa pawl nih i lak in cucu pastor cu a lu ah ser in hruaitu ah kan i sernak cu a si timi te kha a tawinak in vun lak ka duhmi te a si. Cun Paul nih Khrihfabu chung rian a ṭuanmi upa siseh, pastor siseh zeitin a si awk a si timi te kha ka vun langhter ta lai i tawinak in khakha pastor an tin le tin lo kha ka vun chermi si loin Baibal cahlun chungah hin zei pawl hi dah Pathian nih a rak hman hna i zei pawl minung kha dah Pathian nih a thimmi hna si ti tu kha van langhter ta ka duhmi si i Timote kuat khatnak 3:1 chungah khan mi pakhat khat cu Khrihfa hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngaingai a duhmi a si timi kha a hmanmi si ti. Mah chungah khan Paul cawnpiakmi si i 12 kan hmuh khawhmi si. 12 ah khan soisel awk um lomi, nupi pakhat lawng a ngeimi, zurit hmang lomi, mah le mah aa uk khomi, ningcang tein khua a sami, paruknak ah khua tlung a dawmi, cawnpiak thiammi, mi tlokcial lomi, lung a nemmi, daihnak duhmi, phaisa mitthi lomi, fale upatmi, chungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi tiah a langhter. Cu ve thiamthiam in Titus 1:7 9 chungah khan phun 11 a langhter ṭhan. Mawhchiat awk um lomi phun 11 phun 11 a si mah kha aa lo pah ko. Hihi zei ruangah dah ka langhter duh ti si ahcun mipi nih pastor cu a din awk si, a thian awk si, a fel awk si, Pathian bantuk a si awk si timi khi cheukhat kan lungthin ah um ngaimi si. Khikhi minung hi a tling 100% hi Pathian rian tuan hna seh ti hna seh law vawlei cungah hin Pathian rian tuantu hi hohmanh an rak um hnga lo timi kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. Cucu biakam hlun kan zoh ṭhan lai. Exodus 3:10 chung kha kan rel ahcun Moses a thimtu kha Pathian si i Moses tuanbia kha a sau tuk ka chim ahcun ka caan aa daih lai lo caah tawinak i ka vun chim lai i Moses kha Israel pa le Israel pa le Egypt pa an i sual kha a hmuh tikah Moses nih Moses nih khan Israel pa kha a bawmh i Egypt pa kha a thah. A thah i Egypt ram ah um ngam ti lo i thetse ram ah a zam. Moses kha mah ka cun tuu a cawngh. Tuu a cawngh lio ah khan voikhat cu bualbuk chungah alh hluahmah mi kha a hmuh i a vun kal tikah a khuaruahhar ngai i a kal tikah khan a kang ṭung lo, alh hluahmah mi kha a hmuh ṭung. Mah ka khan Pathian aw a theih. i na phanet kha i phoih, hika hmun hi hmun thiang a si tiah Pathian nih a chawnh i hmun thiang kan timi kanmah Laimi nih pulpit ti bantuk a thianhlimnak in phanet kan i phawimi khi mah ka khan aa thawkmi si rua tiah ka ruah i mah khan hika hin na phanat i phoi law hmun thiang si rak ka bia law tiah khan ti. Cun mah ka khan Moses kha Pathian nih a chawnh i mi a thah lai a nawn a tliknak hmun ah khan Pathian nih a kawh i Israel miphun pawl an temtuarmi ka hngalh, an vansanmi ka hngalh i mah chanchuah dingah khan nangmah hi kan thim tiah Pathian nih a chawnh i a tliknak hmun lai a nawnnak hmun ah khan Pathian nih a chawnh i Abraham le Isak le Jakob nih an phan laimi an co hnga dingmi caah khan nangmah hi kan thim tiah minung mithmuh ah Khrihfa upa si hna seh, pastor zong si hna seh, an tling lai an tlak lai timi khi minung khel i kan ruah cu minung lei cu a hman ngai nain Baibal kan zoh tikah khakha Pathian nih a thim theng hna lo. Pathian nih a duhmi hna cu a duhmi kha kawh ko hna, thim ko hna timi kha Baibal kan hmuh khawhmi si. I pastor hi Pathian thimmi an si timi hi mipi nih kan fian hau. Pathian thimmi si tiah kan i fian lo ahcun zei ruangah dah a ṭuan, zei ruangah dah a si khawh timi khi lung aiawhnak na ngei peng lai. Pathian nih thimmi hrimhrim an si timi te kha von langhter ṭhan ka duhmi si. Pathian nih Moses zong cu lai a nawnnak hmun ah a va dawi i a auh i Israel miphun pawl luatnak petu dingah a thimmi lainawng pa kha si ve ko. Cu ve bantukin a nai i biakam thar chung 12 ka vun langhtermi chungah khan minung an si bantuk an tlin lonak tampi um lai sihmanhsehlaw Pathian thimmi hrimhrim an si pastor hi timi te kha vun langhter ṭhan ka duh. Pahnihnak ah Samuel kuat hnihnak 11 pahnih kha David nunnak kan hmuh. David cu zeidah si ti ahcun Uriah nupi kha a mitthli voikhat cu ihnak khan a tho i siangpahrang inn chungah khan aa chawk tikah pakhat nu Bathsheba aa kholh lio kha a hmuh i a mitthli fa a hrinter i nau a pawiter i khakha Uriah zong kha na ral a hrannak ah a kuat i ral chungah khan a thah. Cun Bathsheba kha a ngaihchia ngaingai, sihmanhsehlaw a donghnak ah nupi caah a ser i a fa kha Pathian nih a tuk i ni sarih hnuah a thi. A bok i thla a cam zongah khan san a tlai maw a tlai lo. Ni sarih ah Pathian nih a nunnak lak thiamthiam ko. Cun a donghnak ah Solomon kha a pek ṭhan i Solomon a min komh ah khan Jedidiah an ti i Jedidiah hi Hebrew min si tiah khan ti pa min Jedijah li a rami si tiah khan ti. Zei khakha Lai holh in kan let ahcun dawtmi tinak si tiah an ti. Nungak pawl kha dawtmi na ti ngam lo ahcun Jedidiah na ti hna lai. Khakha dawtmi tinak kha vun si. Ka chim duhmi cu David zong kha nupi mi nupi kha sualpi i cuticun Pathian nih a hman maw? A hman thiamthiam ko. I minung khel i an tling maw tling lo ti khi minung nih tah ding him a rak si lo timi te kha a vun chemh than ka duh i minung an si ve bantukin an tlin lonak, an chim sualmi, an rel sualmi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw hihi cu Pathian thimmi pastor si tiah kan i fian ahcun zeihmanh khi kan chim ding le chim ding um lo timi khi a vun chimh than ka duh i Biakam Hlun pahnih ka vun chelmi Moses nunnak le David nunnak ah khan hi tluk misual hmanh kha Pathian nih a hman hna timi te zong kha vun chimh ṭhan ka duhmi si. Kan Baibal chungah tah hruaitu ṭihzah le cawnpiakmi ngaih le upat ṭihzah hi zeitindah a kan cawnpiak timi kha Baibal ka vun zoh ṭhan lai. Thessalon kuat khatnak 5:12. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi hna nan lakah rian a ṭuanmi hna kha upat hna u, cucu Pathian duhmi a si. Cun Thessalon 5:13. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun Pathian le pakhat le pakhat i rem thiamah tein khua sa u. Cun Hebru 13:17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnemmi a si lo. Khakha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi si nan rel pengmi kha si. Zeitluk in dah hruaitu upa, pastor an nawl ngaih le an chimmi zul le an thawngthabia chimmi ngaih hi zeitindah Baibal nih a kan cawnpiak timi kha keimah chimmi si loin Baibal ning tein ka vun langhter kha si. Tahchunhnak ah an thin hunter hna seh lo law kan ca zeidah ṭhahnem? An ngaih a chia ve lai cu. Cun an rianṭuanmi kha tah zeitindah an i lawm kho ti lai maw? An nawl kan ngai hna le an chimmi kan ngai hna ahcun an lung aa lawm lai i cucu Pathian dirhmi tuukhal le tuu sinak cu a muru cu a si i hmailei zongah hika hmun ah san an tlai pek an tlai lo pek kan ti zongah minung nih thimmi si loin Pathian thimmi pastor a kan hlanh chungmi hna hi upat tihzah hi member simi tu a simi nang le kei nih kan i cawn i hmailei zongah kan zulh peng khawh nakhnga ca zongah vun langhter ṭhan ka duhmi si. Khrihfabu cawlcanghnak ah member nih kan tuah thiam lomi pastor a rian tawi tein ka vun langhter ta lai. Hika hmun ah a zeimawzat cu chairman pa zong nih vun chim cang i, i ṭhitumnak hi mipi nih kan tuah thiam lomi si. Mipi nih kan hlen hna zongah lunglawm tein a kan tuahpiak i chungkhar kan dihter cu. Cheukhat cu ṭhitumnak kan tuah i thlanga tharuk te hna nau chuakmi um cu. Khakha minung cu kan hlen kho ko hna nain Pathian cu kan hleng kho lo cu. Pathian an hlen si timi kha an ti ve mi si. Kannih cu minung kan si a kan hlen kho tuk. Sinain Pathian an ṭihzah loin a kan hlen ahcun zeiti ṭha poi lo an ti ve ko cu. Du paoh i kan fial hna i welding lehṭhahnak ti ban thlacamnak ah hin mipi nih kan tuah thiam lomi hrimhrim si timi te kha vun chimh ṭhan ka duhmi si. Cun thluachuah peknak timi zong hi mipi nih kan tuah khawh lomi si. Tipil innak timi zong mipi nih kan tuah khawh lomi si. Cun Bawipa zanriah pehnak, peknak, mithi vuinak, nauthla thlacamnak, Mary certificate peknak ti bantuk hi Khrihfabu cawlcanghnak ah mipi nih kan tuah thiam lomi pawl kha ka vun langhter duh i thawngṭha chimnak mipi nih kan chim duh zongah church ti bantuk hruainak ahcun nan theih cio bantukin pastor hrimhrim nih a chim. A lenglei in khuatlung an nei zongah duh paoh i va on le chimter khi chat ṭhithruainak ah a phung hrim si lo mi khi Laitlang lei ram cun an theih lai. I hihi thawngṭha chimnak hi tu khal a simi nih ṭuanvo a ngei bikmi dirhmun a si timi te kha vun chim ka duh. Cun Malaysia dirhmun in ka vun langhter ṭhan lai. Sizung an kal an kal i thawngṭha chim a khua an thiah hna, study an tuah mat ti lo. A cang ahcun Baibal an zoh i phone a ra i thup an chiah ṭhan. Mah ti khan si i Malaysia dirhmun khan mah kha si. Cun community kip ah meeting an kai. Hika hmun ah advisor tuan. Anih hi UN lei zongah meeting a kai ti bantuk kha si. Cun community kong he pehtlai in rian an ṭuan. Cun birthday kip ah thlacamnak an kal ṭhan. Cun Kawlram lei chungkhal nih thihtakmi, ramdang ummi chungkhal nih thihtakmi tiang kha ṭuanvo an lak i chungkhal nuva buaibainak kong zongah ṭuanvo an lak ṭhiamṭhiam. Khakha mipi nih kan tuah khawh lomi Khrihfa ṭhithruainak ah mipi nih tuah awk a ṭha lomi pawl toinak tein ka vun langhter duhmi si. Pastor um lo ahcun Khrihfabu timi church timi hi kut tling lo ke tling lo ban zeicahtiah cun kut tling lo ke tling lo cu nan theih bantukin hika hmun ah Pathian nih bu a kan dirhpiakmi ah hin pastor um lo ahcun ke ke khat lawng ummi le kut khat lawng ummi bantuk hi kan si timi hi vun chimh ṭhan ka duhmi si. Pastor um lo ahcun kan tuah duhmi zeihmanh kan tuah kho ti lo. Zeidah si? Mi nih bawmh a hau. Khika lei ah bawmhnak va hal a hau. Zangfah tein rak kan zuan hnawh ta ko law tiah mi do choi in khua a sami bantuk hi kan si cang. Mi nih do choimi dirhmun a dirmi khi zeitik ah hmanh upatmi, ṭihzahmi, hmaizahmi kan si kho bal lai lo. Nihin chan tiangah pastor kan neimi hi kut tling, ke tling, tlamtling kan si ruangah nihin chan ah docawi in kan vak lo i nihin chan tiangah kan helhmi zawn ah khan he ning i ṭuanvo a kan latu pastor an si. Nihin ni chan ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi pastor te zong hi upat hmaizah zia le an um chung te ah sunlawi zia hi thiam ko hna u sih tim tiang kha vun chim than ka duhmi si. An kal lai i siakap kha ka ngai tuk cang ee, siavak ngai tuk cang ee ti cu santlai ti lo. I Facebook cung kan tiam zong san a tlai ti lo. An um chung te ah hin biathlum le kathlum te kha kan chimh cio ding a si. I minung kan si bantukin a can can ah ei hnialnak cu um lai. Sinain khakha hmailei can ah i lungfahnak le i ralnak si loin Pathian rian kan ṭuannak Khrihfabu kan dilnak ah pehtonnak dirhmun fek ah kan seltu ah siseh law hmailei chan zongah upat zia le sunloi zia hi thiam ko hna usih tim te kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. I atu i Baibal ka vun relmi le ah khan ka lut lai i ka donghter lai. Tukom chungin innka ah tukom chungah innka in a lut lo i kaa dang in a kaimi cu mifir le damiah an si. Biatak kan chim hna, tuu luhnak innka cu keimah hi ka si. Innka ka si keimah i a lutmi paoh cu khap an si lai. Innka i a lutmi cu tuu a zohkhenhtu tuukhal kha a si. Tuu nih a aw kha an hngalh, tuu kha a hmai ah a kal i Tuukhal kha a hmai ah a kal i tuu nih a zulh. Tuu nih cun a aw kha an hngalh caah an zulh. Midang kha cu an zulh duh hna lo, a zam in an zamtak hna. Hika hmun ah tlawmpal te vun hrilhfiah ka duhmi cu zeidah a si tiah cun tuu le tuukhal tu kong hi si. I tahchunhnak an chimmi cu ka vun chim ti lai lo. I tuu le tuukhal kong kha kan theih bantukin innka i a lut lomi cu mifir le damiah an si tiah khan a vun langhter i pastor timi tuukhal timi hi church tha te a ngeimi cun member tha te a ngeimi kha pastor cu an si i cun member tha tein a ngei lomi a vak vaimi khi zeitik ah hmanh tuukhal tiah a ti duhmi si lo i mipi nih kan i fian khawh nakhnga ca vun chimh ṭhan vun langhter ṭhan ka duhmi si. I chikkhat te a kan leng tami chikkhat te a kan tlong tlami khi kan pasta nakin kan dawt deuh hna le kan hmul cungah kan chiah deuh hna ahcun cucu kan palh taktak mi si. Khakha nih khan chikkhat te a kan tlawng i kan zawt tikah kan zaw ka ti aw si tak an ti zeihmanh kan thei ti lo. Hika hmun ah tuukhal tu hika innka tein a lutmi tuukhal pawl cu zeidah si tiah cun kan rak chimh lio bantuk cang bantukin thi lo kan ton ti halnak kan ton tikah thla a kan campiaktu a kan vehvaihtu tuukhal kha an si i cun tuufim nih cun khakha a leng i a kan tlawng tami kha a tlik tak i tuukhal kha a aw in a hngalh caah khan a hnu i a zulh a zam in an zam tak hna tiah khan a ti. Hika hmun ah mikhual kan neih chikkhat te ah kan pastor te a ṭhat lonak a chimmi hi kan rak um tawn hnga maw ti hi ka ruat tawnmi si. Kha bantuk tu kan si ahcun tu si loin meheh bak kan si lai. Kan i ralring awk bak si. Chikkhat te kan tong tami pastor maw, sayama maw, kha sinah khan kan hmur, kan lungthin, kan ruahnak kan chia i kan pastor te ṭhat lonak kan chim sual le kan phunzai sual citcet ahcun cucu atu kan vun chim i tuufim nih cun amah tu khal si lomi kha a zam tak hna i atu khal kha a aw in a hngalh ca khan a hnu in a zulh tiah khan a ti i khakha zei zei phun tu dah kan si tim te hi vun langhter ṭhan kan duhmi si. Hika hmun ah tuukhal ṭha tu kan neihmi hna cu hika ah tuukhal kan neihmi hna cu kan pastor te hi an si i an chim an relmi hi an bia kan ngaih hna i an hnu i kan zulh hna ahcun cucu Jesuh Khrih nih tuu le tuukhal tu kong Khrihfabu a dirnak i tahchunhnak a kan pekmi member le tuukhal cu kan si ko lai timi hi tawinak te von chimh ṭhan ka duhmi si. Hlanchommi cu hlanchommi lawng a si caah tuu kha a zawn a ruah hna lo caah a tli ko. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah zong nih ka hngalh ve. Hlanchommi cu man man hlanchommi lawng a si caah khan cenghngia run a rat tikah khan a tlik tak hna i cenghngia nih khan tuu kha a seh hna i a thlek dih hna timi kha ka vun relmi si i hika hmun ah cheukhat cu an ra i Khrihfabu sungah zeidah an i cawnpiak i zeitindah an dirhmi beih si timi ruah loin anmah duhmi poah a kan cawnpiak i Laitlang lei zongah cenghngia bantuk i Khrihfabu um ciami fil le ruk in a zongmi tampi a vakvaimi kan hmuhmi si. Kha bantuk kha cenghngia bantuk, damiah bantuk an si cu. Khakha member nih kan i fian hau. Sikhat te ah kan tong tlami buh ban buh dilnak ti bantuk cun member chungah fial duhnak thinlung a ngeimi bantuk hi mifil le damiah bantuk an si. Kha bantuk ah khan tu a simi member simi nih zei thawngṭha dah a chim i hika hi zeidah a lutpi timi hi fimkhul taktak kan hau. Mah caah cun tu ka vun langhtermi kha tuukhaltu nih cun a tuu kha ṭha tein a zoh hna i a hma kha a mempiak hna i thla a campiak hna i si a thuhpiak hna i a damter hna. Khakha tuukhaltu cu si i tuu nih khan khakha hngalh loin midang a hngalh sual ahcun cenghngia nih a seh i a thleh ding bantuk kha kan si ko hnga. Hmailei kan i ṭhithruainak zongah tuu le tuukhaltu kan sinak ah hin zeidah ka si i a zei hi dah ka tlaihchan awk deuh si a zei dah ka ngai deuh awk si timi te hi lungfiannak lungthlehnak kan ngeih khawhnak hnga caah vun chimh ka duh ṭhanmi si. I phungthluk bia 5:15 chungah zeidah kan hmu tiah cun nanmah tikhawl te nanmah tikhawl te ding u law nan tikhawl chungin a luangmi ti kha ding tuah u tiah a kan cawnpiak. I cheukhat member cheukhat cu zeidah si tiah cun kan member chungah fellowship chungah kan chat chungah thlarau um lo e tiah kan ti kan vuivai i bu kip ah kan i pum hi ka hmun kan sining vialte a si lo si lo i midang sinah chimh a hmangmi member kan tam tuk. Khi bantuk kha mah le tikhawl te ding u timi hi Bible cawnpiakmi si. Lautu ah khin na kal lai nanmah tikhawl si lo mi tikhawl si. Zotung ah nan kal lai senthang ti si lo zotung ti nan dingmi kha si. Mi ta a dingmi a eimi cu voi tam tuk na ei ahcun mi hmai na khap ti lai lo. Cucaah cun kanmah tikhawl te hi Pathian nih a kan pekmi pastor te a kan pekmi Pathian bia te hi kanmah tikhawl te hi diriam tein ding ko hna usih tim te vun chim ka duh. I nika hmun ah tawinak in vun chal ṭhan ka duhmi cu kum hra chung pastor ṭuan cang i siakam hi atu siak sasiva hi chairman he tu hi kum sarih na si thawngṭha an chim ngai i thawngṭha an chimmi hi compare ka tuah tawn Bible ka rel i an chimmi cungah hin zeidah si ti cun evotion in minung kha tihin minung lak in evotion in kal hna seh timi khi an i timhmi si lo tiah ka hmuhmi si. Bible nih zeitindah Khrihfabu ah zeitindah kal hna seh ti a kan duhpiakmi khi thukpi in a kan cawnpiakmi si cu khi cheukhat nih cun kan theithiam ton lo. A vai pavuan bakin kan kal i chikkhat te i lawmhnak men ca lawng hi kan thinlung chungah um i a kan cawnpiak duhmi Bible nih a ti duhnak san a kan cawnpiak hi kan i pemh kho lo. Cucaah cun hmailei chan zongah an chim duhmi pastor te hi church hruaitu ding an si. Sakap zong hi a kal lai. Mebon ah pastor church a ṭhithruai lai. Sava zong kal selaw phak ah pastor tuan ṭhiamṭhiam ko lai. Senthang an dir lai. Chim duhmi cu i vosiam bantukin i lunghmuih hna seh, i nuam hna seh tiah thawngṭha hi chim hna selaw an chim thiam ve tuk ko lai ti hi ka ruahmi si. Pin tha hna selaw vawlei kan nun rih caah vawlei taksa thlarau thinlung he dam hna selaw a lam kip in ṭhang hna seh ti hi a kan timhpiakmi an thawngṭha si ko rua ti hi ka ruahmi si. Cun hmailei chan zong an thawngṭha kan ngaih tikah hin anmah minung zoh si loin an chimmi Baibal tu kha compare tuah in a ngaizia thiammi kan si khawh nakhnga ca zong thazaang pek kan duh hna. Atu donghnak ka vun relmi kha nanmah tikhawl te kha ding u law nanmah tikhawl chungin a luangmi ti lawnglawng kha ding tuah u a kan ti bantukin nihin ni caan ah hika hmun ah mi ti a dingmi le mi ti hrawngmi si loin kanmah ti tu kha diriam tein a dingmi member Khrihfa kan si khawh nakhnga caah nihin ni caan ah tawinak te vun chimh ka duhmi si i a ṭhami um ahcun Pathian nih thal in thluachuahnak kan pek piak ko seh.